Hai, gua Max di sini. Kali ini gua ingin berbagi tutorial tentang bagaimana cara unduh dan install Google Chrome untuk MacBook Pro kita di sini. Nah, caranya seperti apa? Mendingan langsung saja kita mulai. Buat teman-teman yang belum tahu, untuk menginstal Google Chrome ini kita nggak bisa install melalui aplikasi App Store karena dia nggak ada di situ. Jadi di sini kita harus install dari website Google Chrome-nya langsung. Nah, caranya seperti apa? Di sini pertama yang jelas kita buka dulu aplikasi Safari di MacBook-nya, karena Safari ini adalah browser bawaan dari MacBook. Jadi kita buka Safari, klik Launchpad, kemudian teman-teman cari Safari. Nah, seperti ini. Ini adalah browser bawaan dari MacBook-nya, tinggal kita buka saja Safari-nya. Jika sudah terbuka, selanjutnya teman-teman ketikkan kata kunci download Google Chrome macOS. Nah, seperti ini, download Google Chrome macOS. Setelah itu tekan enter di keyboard ataupun kita cari, tekan enter. Nah di hasil pencarian ini teman-teman klik yang paling atas di sini hasilnya, yang browser web Google Chrome. Perhatikan di sini, klik hasil yang paling atas. Atau untuk mempermudah, nanti akan saya taruh linknya di deskripsi, link dari halaman ini. Jadi teman-teman tinggal klik saja di situ untuk mengunjungi websitenya. Nah, di sini ada tombol untuk download Google Chrome-nya, dan di bawahnya ada keterangan untuk macOS. Kita coba download saja langsung, klik download Chrome. Jika muncul pemberitahuan seperti ini ataupun konfirmasi seperti ini, kita klik allow. Nah, sekarang si Safari-nya ini sedang memproses untuk download file installer dari Google Chrome-nya. Kita tunggu sampai selesai di sini. Sambil menunggu, teman-teman klik dulu ya tombol subscribe-nya di bawah. Nah, di sini download file installer-nya sudah selesai. Di sini teman-teman tinggal klik saja pada file download-nya di sini. Di menu download, kita klik file installer-nya dari Google Chrome-nya. Kita klik, klik atau double klik. Maka dia akan mulai untuk proses instalasinya di sini. Kita tinggal tunggu sampai selesai di sini. Nah, kemudian setelah itu teman-teman drag si Google Chrome-nya ke App Store-nya di sini. Tinggal klik dan tahan. Klik dan tahan pada trackpad, klik, kemudian tarik ke bawah. Lepaskan. Dan sekarang kita tunggu proses selanjutnya. Kita tunggu pemasangannya sampai selesai. Nah, sekarang aplikasi Google Chrome-nya sudah berhasil diinstal di MacBook-nya. Bisa kita tutup di sini untuk folder aplikasinya. Untuk installer-nya juga dapat kita tutup. Sekarang Google Chrome-nya sudah berhasil diinstal. Ini dia aplikasinya, bisa kita buka. Jika muncul konfirmasi penggunaan data seperti ini, kita klik yang open saja. Kita klik open. Maka sekarang Google Chrome-nya sudah berhasil diinstal di macOS kita. Nah, seperti itu caranya. Jadi kita harus mengunduh aplikasi ataupun file installer-nya dari website resmi dari Google Chrome-nya. Dan teman-teman bisa menggunakan Safari untuk mengunduh file installer-nya. Nah, di sini masih ada file installer dari Google Chrome-nya, bisa dipindahkan ke tong sampah ataupun dapat kita eject. Kita klik menggunakan dua jari di trackpad. Kemudian kita pilih eject Google Chrome. Nah, Google Chrome-nya sudah berhasil dipasang dan digunakan. Nah, mungkin hanya itu saja tutorial saya kali ini. Apabila masih kurang jelas terkait caranya ataupun ada hal lain yang ingin ditanyakan, teman-teman dapat bertanya di kolom komentar. Cukup sekian dan sampai jumpa.